bien lé parol. Lé parol lé bien, hein ? Lé parol i shant bien. Jour ma va alé loin dan la foré, kan ma parti larvé. Ma ékout zoizo shanté, karès la libèrté, rèspir la fré. Ma va alé, oui, ma va alé. La, on va aller à la porte, mais dans l'autre voiture, là-bas. Non, non, sé bien, on va. Ah, mé sé bon, sé bon, kan ou la pèrmi, toi. Ah ouais. Ouais. Je pense qu'on va gagner cette année ici, là. On va bien voir, c'est comme ça. T'inquiète pas, tu verras. Non. Lé pa protégé. Protège jamais. On est dans l'autre voiture. Ou vé pli pré ? Oui, sé pa mal, la. Ah, le maximum, la, alor. Bah oui, le maximum, oui. 35, sé bon. La, si ou vé, nou gingn suiv le bann moun su le shemin, la, la. Nou suiv, hein. Éséy, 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 éséy. Nou rokil in ti pé pou rotrouv in moun. Voilà. La, néna ankor dé la, antrinn marshé. Non, tout sa va. Désann konmsa. La, i mont. La, le ti pano. An fin de kont, mésyé, le bann ti galé blan. Ouais, ah oui, sé sa, la. Néna ki mont ankor, la, hein. La, mi komans, ah, la, néna troi, kat moun té la. La, mi kontinié. Èske nou voi sa anlèr laba ? Sé tranpé. Mé koman i fé kan i arèt pas par la ? Dakor, i kour la. Ouais. É ouais, demoun a koté le bann lav la, ou la. Ah, i gingn pi voir la-o parske néna le contre-jour. Ouais. La, mi voi demoun la, la. La, ou la vi ziska prèsk anlèr la.